Eða dýrtap, dildamistatitillu farinn. Já, já. Við bara gerum okkur ótrúlega erfitt fyrir hana í fyrirháleik. Við erum að spila fín seinnihálleik en það alltaf mikill munur að hvernig við spila fyrirháleikinn og seinnihálleik. Og á móti svona liði það er bara tætt. Lendi, eins og segir, bara strax í vandræðum upphafsmínútunum, fjögur eða fimm eitt undir. Hvað var að gerast til á þessum kafla? Eða bara svona lengst af í fyrirháleik? Já, við bara vorum ekki að gera hlutin sem við ætlum okkur að gera og það hefur alveg sýnt sig að þegar við erum ekki með alla okkar hluti á hreinu að þá erum við ekki betur flott þannig að það er bara það sem gerist það. Vantaði upp á sóknarlega séð eða var þetta bara allt vörn og sókn? Æ, mér bara bæði sko og hérna og komum einhvern veginn bara allt öðruvísi inn í seinna hálfleikinn þá erum við ekki bara eins og við tölum um í hálfleikum og erum ekki alltaf bara ykkur okkar eigin hotnir en að gera það sjálfur heldur, gera það saman sem lið og þá er það allt annar leikur sko. Byrjið seinna hálfleikinn með 4-0 kafla eigi strax séns en já, var eltingarleikur eða brekkan bara á og brutt? Já, við eigum svo sem alveg að geta hérna, að það eru færi og varnir sem við eigum alveg að geta tekið en svo fallið bara hlutinir fram megin í dag og hérna, að sé aðalega það einmitt að brekkuna var rosalítið brött í fyrir alveg að gera okkur erfitt fyrir. Voruð þið eitthvað með hugað mér það að IBF þyrfti að mistíka sig, eða sem þetta hauka þyrfti að mistíka sig í eigum? Nei, við þurfum alltaf að klára þetta fyrsti dag áður en eitthvað að við getum fara að horfa á þann leik þannig að hérna, það er svolítið erfitt að fara að horfa þanga strax þannig að við, eins og ég segi, vorum alltaf aðalega bara að hugsa um þennan leik og sem að kláraðast ekki og þá skiptir við málugan í hinn leikinn þar. Menn við fara örugglega veltaði fyrir sig núna hvort að menn þurfum að hafa áhyggjur á grótjaliðinu í útlitakeppninni þegar svona kannski ekki samfarandi, kannski sóknarlega síðan alveg. Nei, við þurfum bara svolítið að núlstalla okkur, það er bara ný keppni þegar kemur úrslitakeppnina og hérna og taka þetta svolítið bara frá grunni og skilja við þessa deildakeppni og hérna koma bara fullum kraftum í sig. Takk fyrir það. Takk.